Buenos días, Nicaragua. Pronóstico meteorológico para las próximas 72 horas. Se anticipan grandes acumulados de lluvias en la región caribeña, con estimaciones que oscilan entre 90 milímetros y 150 milímetros, especialmente durante este fin de semana. Este fenómeno se debe a la interacción de un sistema de baja presión que propiciará condiciones atmosféricas inestables, resultando en precipitaciones significativas, especialmente en las zonas costeras. Las lluvias serán más intensas en las áreas costeras, donde se espera un mayor énfasis de acumulación debido a la orografía y la proximidad al mar, lo que puede generar tormentas locales. Se recomienda precaución ante posibles inundaciones y deslizamientos de tierra en estas áreas vulnerables. Condiciones en el resto del país. En contraste, el resto del país experimentará un clima predominantemente seco y caluroso. Se prevén temperaturas elevadas y escasa probabilidad de precipitaciones.